Yes, reka twongere tubasuhuze tubifurize ibihe byiza, igitondo cyiza, igitondo cyuje umugisha, igitondo cya tariki ya 20 z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi 2026. Bavandimwe inshuti aho muherereye hirya no hino, yaba ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda, mu Burundi n'ahandi hose, turabasuhuje kandi tubahaye ikaze. Iki gitondo rero ni byinshi bikomeje kugenda bivugwa, turagaruka mu ngingo nyinshi z'amakuru, turakubitira mu ishyaka ari ku butegetsi CNDD FDD, tuze kureba amakuru ari guturukamo. Nyamuneka byamaze kugenda bimenyekana yuko hari inama ikomeye cyane kitaraganya igomba kongera guteranya. Mu by'ukuri iri shyaka riri ku butegetsi kutavuga rumwe byongeye kuvuka muri biro y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko uwo bita Judith Suminwa nka minisitiri w'intebe. Aya makuru agaragaza yuko mu by'ukuri kugeza n'aya masaha atazi abimukira baherutse kuzara ku butaka bw'igihugu cya Kongo aho baje baturuka. Ubwo turaza kugenda tureba ibyo ari byo perezidansi y'igihugu cy'u Burundi, turinjiramo turebe muri ntare rushatsi, turebe amakuru akomeje kugenda aturukamo. Gusa ibyo ari byo byose ntabwo ari byiza. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Perezida Evariste Ndayishimiye, ubwoba ni bwose bw'uko ashobora kuba yanyegezwa cyangwa se yanyuruzwa ku butegetsi. Ibyo muraza kugenda mumenya ibyo ari byo. Turaza kugenda tumenya nanone ikijyanye n'amakamyo menshi ya gisirikare apakiye intwaro. Igihugu cya Kenya, igihugu cya Tanzania bakaba barahaye inzira ikomeye cyane y'igisirikare cy'u Burundi kikabasha kwambutsa izi ntwaro. Ubu rero amakuru aravuga yuko mu by'ukuri ibintu bitoroshye habe na gatoya hariya ku mupaka wa Kobero. Ibintu bikomeje kugenda bihinduka, ni intwaro nyinshi zipakiye mu makamyo menshi cyane, aho bivugwa yuko zongeye kugarurwa ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Pacifique Ninahazwe niwe waje kugenda asohora ayo makuru, ndetse anagaragaza yuko haba hari umugambi ukomeye cyane ku ruhande rw'igihugu cy'u Burundi. Bakaba bafite umugambi wo kuba batera igihugu cy'u Rwanda. Muraza kugenda mumenya ibyo ari byo muri byinshi bikomeje kugenda bigaragara hirya no hino ku butaka bw'iki gihugu cy'u Burundi. Tuze kugenda tureba ibyo Perezida Evariste Ndayishimiye mu by'ukuri aherutse kuba yagira iki, yakora amabara. Perezida Evariste Ndayishimiye rero yaje kugaragaza yuko ngo yaje kubuzwa kugurisha indege y'igihugu cy'u Burundi iparitse i Madrid, angabuzwa kuyigurisha mu byuma bishaje, ariko kuri we yifuzaga yuko mu by'ukuri ngo iyi ndege yagurishwa, amafaranga akaba yakongera gushyirwa mu kigega bwite cya leta. Ubu ngubu ibyo byose muraza kugenda mumenya ibyo ari byo n'uburyo bihagaze, ariko nyamuneka turaza kugenda tureba ibyo ari byo nanone ku kijyanye n'amakuru avuga yuko ubutasi bw'igihugu cy'u Burundi bwaba bufite ingingo zikomeye cyane baheraho bagaragaza yuko ngo igihugu cy'u Rwanda cyaba gifite umugambi wo gutera igihugu cy'u Burundi. Ibyo byose rero muraza kugenda mubisobanukirwa, ariko nanone tukiri aho ngaho, nshuti bavandimwe, muze kudukora subscribe, mudukande like, mudukande share. Mu by'ukuri ibiganiro byacu bikomeze kugenda bibageraho aho nk'uko twamaze kugenda tubibemerera. Nibyo rero reka tugaruke mu ngingo zigiye zikomeye, uburyo ibintu bigiye bigaragara ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Ishyaka riri ku butegetsi rya CNDD FDD riyobowe na Perezida Evariste Ndayishimiye izi saha, ariko uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi akaba akomeje kugenda ashyirwa mu majwi yuko ashobora kutazagirirwa icyizere nk'uko byahoze, yuko nanone iri shyaka ryakongera kumwifashisha kuba perezida w'iki gihugu cy'u Burundi. Amakuru agaragaza yuko Perezida Evariste Ndayishimiye ibintu biri buze kugenda bimuhindukana. Ni ishyaka mu by'ukuri ryaba riri gutegura inama ikomeye cyane, ikaba inama y'ikitaraganya igomba guhurizamo benshi mu bayobozi, ariko nanone urimo aravugwaho cyane ni umugabo bita Reverien Ndikuriyo. Reverien Ndikuriyo nyuma y'iminsi itari mikeya atagaragara muri media, kera kabaye yaje kongera kuvuga ubwo yatangazaga inama cyangwa se tariki iyi nama igomba kugenda iberaho, ndetse n'ibyemezo bigomba kugenda bifatirwamo. Ariko biravugwa yuko n'izi saha Perezida Evariste Ndayishimiye yagaragaje yuko ngo atifuza kuba yakongera kuyobora iki gihugu cy'u Burundi, ariko nanone abamuri hafi cyangwa se abazi uburyo uyu mugabo akora n'imiyoborere ye bakavuga yuko byaba ari ibya nyirarureshwa. N'ubundi uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi uwo mugambi wo kongera gusaba ishyaka riri ku butegetsi kongera kuba bamwizera akaba perezida w'iki gihugu cy'u Burundi, bagaragaza yuko mu by'ukuri ibyo byose byaba bikiri mu mugambi w'uyu mukuru w'igihugu. Amakuru kandi agaragaza yuko
mu gihe icyo ari cyo cyose umukuru w'igihugu cy'u Burundi yagaragaza yuko yifuza kuba yakongera kugirirwa icyizere n'ishyaka akongera kwiyamamaza mu kuyobora indi manda y'imyaka 5 kuri ubu butaka bw'igihugu cy'u Burundi, benshi muri societe civile ndetse n'uwo bita Pacifique Ninahazwe, uyu nguyu asanzwe azwi kuko akuriye ishyirahamwe Focode rigambire cyangwa se rifasha mu kurengera uburenganzira bwa muntu. Uyu we yakomeje kugenda mu by'ukuri agaragaza yuko yiteguye kuba yakongera kumva ibikomeje kugenda bivugwa mu hirya no hino, yaba mu by'ukuri yaba mu masosiyete atandukanye, yaba mu yandi mashyaka, ndetse we akagaragaza yuko agomba gukora ibishoboka byose kugira ngo arebe yuko Perezida Evariste Ndayishimiye atakongera kuyobora iki gihugu. Uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi yakomeje kugenda agaragaza ubumenyi buke cyane mu bikorwa bya politike ndetse no kuyobora iki gihugu cy'u Burundi. Ibi rero bituma akomeza kugenda atakarizwa icyizere n'abarundi mu bihe bitandukanye. Ubwo yaganiraga n'igitangazamakuru cya Yaga TV Burundi, Perezida Evariste Ndayishimiye yagaragaje yuko mu by'ukuri atigeze yifuza na gatoya kuba yayobora igihugu cy'u Burundi, ahubwo ngo uburyo byagiye biba cyangwa se ukuntu umukuru w'igihugu cy'u Burundi yakomezaga kugenda azamurwa mu ntera ndetse agenda anizerwa n'abarundi, nibyo byatumye mu by'ukuri ashiduka yisanze atowe nka perezida w'iki gihugu cy'u Burundi. Ku munsi w'ejo rero nibwo nabonaga uwo bita Gabriel Rufyiri, mbona n'uwo bita mu by'ukuri yitwa uyu mugabo ntago biri kuza, ariko nawe ikigaragara cyo nuko ari umwe mu bagabo basanzwe batavuga rumwe n'ubutegetsi. Nibwo nabonye ku mbuga nkoranyambaga bagarutseho bavuga bati ntago Perezida Evariste Ndayishimiye yaba atazi umugambi ukomeye cyane ndetse wanatumye uyu mugabo bita Bugaga Gabi yitaba Imana cyangwa se apfa. Bakavuga bati Perezida Evariste Ndayishimiye mu by'ukuri urupfu rw'uyu mugabo ntago yaba ataruzi, araruzi cyane, ahubwo agerageze arubazwe cyangwa se mu matohozwa ari buze gukorwa mu by'ukuri uyu mugabo Perezida Evariste Ndayishimiye azabazwe mu by'ukuri urupfu rw'uyu mugabo. Ariko si we wenyine, hari amakuru avuga yuko n'abandi bashikiranganji n'abandi bayobozi batandukanye batavuga rumwe n'ubutegetsi biravuga yuko nawe nabo baba bafite ubwoba bw'uko bashobora kuza kwicwa, kuko nk'ubu raporo zakomeje kugenda zisohoka n'amamesaje atera ubwoba. Alain Ndikumana, minisitiri ujejwe ikigega cy'ubutunzi cyangwa se umushikiranganje ujejwe finance ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi, nawe biravugwa yuko ngo amaze iminsi aterwa ubwoba yuko isaha n'isaha rwose ngo nawe ubuzima bwe bwanyuruzwa. Bikavuga yuko rero waba ari umugambi ukomeye cyane ngo uri mu ishyaka ari ku butegetsi CNDD-FDD mu kwihana cyangwa se mu kugambirira gukura mu nzira abagaragara nk'aho bababangamira muri iyo gahunda yabo yo kongera kwiyamamaza. Perezida Evariste Ndayishimiye rero we akaba avuga yuko ngo urubyiruko rw'imbonerakure hirya no hino mu makomine ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi rwamaze kugenda ruhagezwa ndetse runahabwa umwanya ukomeye cyane yuko ngo rugomba kuba rwakora rwakifashishwa mu gutegura ibikorwa by'amatora no guhiga bakamenya utavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se utumva doctrine z'abadede, uwo akaba yakomeza kuba yagenda abigiriramo ikibazo nk'uko bigenda abitangazwa. Ibyo rero ni ibibazo byinshi bikomeje kugenda bigwira ubu butaka bw'igihugu cy'u Burundi, benshi bakibaza bati ese biraza kurangira bite mu gihe ishyaka riri ku butegetsi ryanatindije ibihe by'amatora ukurikijwe uko schedule yari imeze cyangwa se uko byari byamaze kugenda bipangwa. Ibyo byose rero bikagaragara yuko byaba bikomeje kuba mu mugambi w'abadede wo gukomeza kwanga inzira yo kuba bajya bategura amatora. Ariko nanone benshi bakavuga yuko bishobora kuzaba akaga gakomeye cyane ku ruhande rw'ishyaka, kubera yuko ngo byongereye opposition ingufu, opposition yabo cyangwa se opposition y'u Burundi nayo yongerewe ingufu yuko mu by'ukuri Perezida Evariste Ndayishimiye mu gihe atazatorwa cyangwa se ngo habe hashyirwaho undi mukandida perezida ufite ububasha n'ubushobozi bwo kuba yaridinga iki gihugu cy'u Burundi akagiha umurongo muzima, mu by'ukuri biragaragara yuko
ngo ibintu bishobora kuzagenda bihinduka hariya ku butaka bw'iki gihugu cy'u Burundi. Perezida Evariste Ndayishimiye rero nyamuneka ibintu bikaba bikomeje kugenda bimuhindukana, benshi baribaza bati uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi ko akomeje kugenda agumukwaho mu buryo bukomeye cyane, kuko kugumuka byo ni ihame irimo biragenda bigaragara ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Benshi bakavuga bati nanone mu gihe hatari buzacungirwe hafi ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi ku kijyanye n'amatora, byo ibintu bishobora kuzagenda biba ibindi kubera yuko haba hari umugambi wo kutemerera Perezida Evariste Ndayishimiye kwiyamamaza ngo ayobore iki gihugu cy'u Burundi. Ibyo byose rero bikaba ari ibikomeje kugenda bitavugwaho rumwe na benshi, by'umwihariko ku kijyanye na politike y'ahazaza h'iki gihugu cy'u Burundi. Nshuti bavandimwe, ngira ngo nk'uko twamaze kugenda tubibemerera, mudukorere subscribe, mudukandire like, mudukandire share, mu by'ukuri ibiganiro byacu bikomeze kugenda bibanezeza aho muherereye hose, gatanu kuri kagenzi.